Di pawb wedi adrodd yn ôl am ei atgofion ac am ei synhwyrau pan oedden nhw'n saith? Da iawn chi, gwych. Um, y rheswm dwi'n cychwyn efo'r ymarfer yna ydy, um, mae'n hawdd iawn i rywun gredu nad does na'm byd um, am eu profiadau nhw sydd yn benodol farddonol neu sydd yn ddiddorol. Dwi'n meddwl hynna'n aml iawn am, am fy mhrofiadau i. Ond mae'n bwysig iawn cofio, does 'na neb wedi profi'r byd yn union fel ydych chi. Da chi yn gwbl unigryw. A dwi'n siŵr fod pawb um, ohonoch chi sydd wedi adrodd yn ôl am eich profiadau chi, maen nhw'n mynd i fod yn brofiadau gwahanol iawn. Felly mae'n bwysig cofio um, fod um, bob un ohono ni yn, yn gloddfa, yn chwarel o brofiadau a medrwn nhw i, i, i ddefnyddio i ysgrifennu um, cerdd neu stori neu beth bynnag. Pam dwi'n gwneud yr ymarfer yma, meddwl nôl at pan o'n i yn saith oed, uh, un atgof cry iawn sydd gen i ydy mi oedd yn nhad yn dod adra yn y gaeaf, oedd o'n reidio ei feic, a dwi'n cofio o'n i'n mynd i gyfarfod o'n drws ac o'n i'n teimlo ei ddwylo fo, achos oedd ei ddwylo fo'n oer, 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 oer. Um, ac oedd o yn nhad yn saer maen, oedd o yn torri cerrig beddi, ac felly oedd gen o ddwylo eitha mawr, eitha cry, ond oer, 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 oer. Ond o'n i wastad yn falch iawn bod o wedi dod adra. Wan ta, dwi wedi mynd ati o gymryd y profiad hwnnw, yr atgof hwnnw, a'r, syn, ar, um, yr synnwyr hwnnw, sef y teimlad oer na. Dwi wedi mynd ati i ysgrifennu cerdd fer. Rwan ta, Tair llinell. Does na'm rhaid i cerdd fod yn, yn hir o gwbl. Tair llinell sgyn i yma. Dwylo gwaith fy nhad yn galed a charedig ac oer fel marmor. Rwan ta, haiku ydy'r gerdd yma. Rwan ta, mae haiku yn ffurf uh, bach difyr iawn, fel dwi'n dweud, tair llinell yn unig. Uh, a ffurf o Japan, o ben arall i'r byd, ydy'r haiku. A rhe, un rhe, well, rheol eitha sym, rheolau eitha syml sydd i ffurf yr haiku. Mae rhaid bod gen y linell gyntaf bump sillaf, felly dwylo gwaith fy nhad. Mae rhaid bod gen yr ail linell saith sillaf, yn galed a charedig, uh, a'r linell ola uh, efo pump sillaf. ac oer fel marmor. Ac felly, um, fedrwch chi sgwennu un o hein mewn dim o dro. Deud y gwir, dwi am roed, dyna ydy fy her nesa i chi. Cymrwch un o'r atgofion um, da chi uh, wedi uh, i rannu efo'r dosbarth, da chi wedi sgwennu lawr um, yn yr ymarfer dwytha, a thriwch ysgrifennu haiku efo, um, efo yr, uh, efo'r atgof yna. Felly, cofiwch llinell gyntaf efo 5 sillaf, ail linell efo 7 sillaf, a'r linell ola efo 5 sillaf. Pob lwc i chi.